kamoe nyang seumeubeuet-seumeubeuet nyoe bak peumeurintah. Nyang hawa teuh até beuet inoe bak kupi nanggroe nyang jak ék beuet, nyang jak ék beuet PJ. Wali kota. Ha, bèk masyarakat jak ék beuet, nyan pih ék. Ya ke? Até peubuet lé masyarakat, ka geupeugah lagèe nyan, hana jipeugah lagèe nyan. Meunan lah kira-kira. Ha, ka haba lucu-lucu, tapi nyang kubé buet, kalau seandainya kita ingin mendaulatkan ini negara, artinya dalam aturan rahmat Allah. Nabi neupeugah, gèt nanggroe karena gèt, karena kuatnya empat unsur. Yang pertama, ilmu ulama. Yang kedua, adi umara. Yang keulhèe, sakha agniya. Yang keupeuet, doanya fukara. Nyoe peuet macam. Manyön teukeudi mandum meutem-tem, insya Allah. Teuma tanyoe harapan, peumeurintah geutanyoe adak jeuet. Ha, gak saweue lah. Lagèe dinas syariat nyan gak saweue. Dinas, oh, lé nyan seni dan budaya. Ha, pariwisata gak saweue, nyoe wisata biet-biet wisata agama. Jadi até trok awak manca negara keunoe u Aceh, ye, bak keudè kupi koi beuet Aceh. Ha, ka? Dan meunyoe teukeudi DPR, DPR kepala dinas ék beuet mandum ah. Oh, kok kron. Nyan ka hi syariat. Nyoe teutab até beuet nyoe, ureueng nyoe nyang ék beuet, awak nyoe meudateupai dan nyan murahi. Ha, artinya kalau seandainya sempat lah. Ha. Nyan seumangat, oh, ureueng nyang beuet lagi, ya. Ha, jadi até geuék beuet ureueng nyan, eh. Tokoh-tokoh nyoe geuék beuet. Awak-awak nyoe pih ék beuet lé. Dengan sosial kan, Baitul Mal pih dengan nian. Ha, untuk mendukung kegiatan yang Makanya kadang-kadang banyak tapeugah, karena mungkin bak awak nyan hana trok info nyoe lah. Hana trok. Hana trok. Ha, jadi jangan trok dah. Makanya kadang-kadang peugah kata. Jadi, nyoe beutôi siat nyang bahwa seubeutôi jih lagèe nyan. Ha, jadi takalon meunoe, 'oh watèe beuet nyoe geujak tokoh-tokoh pemerintah, nyan gaung jih dah. Ka meunan? Peue na kekurangan bak pengajian nyoe atau peue na nyang peureulèe ditingkatkan nyang ka berjalan selama nyoe menurut? Berarti hai meunyoe teukeudi takalon kekurangan, kekurangan nyang tanyoe hadapi uroe nyoe mungkin saboh jih dari pemerintah. Mungkin karena dukungan. Berarti kekurangan yang besar. Dukungan daripada semua kalangan nyoe kalau betul. Kalau seandainya semua yang mesti berhadapan, bertanggung jawab, kita semuanya memahami dan mengakui kita akan berhadapan dengan mahkamah. Nyoe kekurangan meunyoe bak beuet inoe lôn kalon, meunyoe rot ureueng jak ék beuet, insya Allah hana kekurangan. Cuman kekurangan nyang na bak kamoe uroe nyoe, lôn sendiri juga lôn anggap itu kekurangan besar. Mungkin adak tatanyong bak droe, bak mandat dan panitia beuet nyoe, kekurangan besar, tempat tanyoe hana layak. Sempit tu. Sempit yang pertama. Dan 'oh watèe ureueng parkir nyoe sampai trok keunoe. Dan hana pih meunyoe na Bang Fahmi jak peugah-peugah parkir kah? Nyang pih ka peugah parkir, agak ék beuet. Betul, Bang Fahmi nyan soe dia? Bang Fahmi nyan ureueng Lantah nyang mendukung. Ureueng Lantah. Ha, gobnyan nyan 'oh watèe uroe, até uroe Jumat ataupun bak malam Lasa nyang lôn kalon. Gobnyan hadir, menurut gobnyan kapasitas droe geuh, tugaih droe geuh, tetap walaupun nyan kon dalam tugas, berarti tugas pribadi lah. Ya. Ha, jadi geuarahkan, geupeugah, ha, nyoe bèk inoe meupeudong, gob teungoh lewat. Betul. Tapi kalau seandainya nyoe ata nyoe diagendakan untuk penertiban, mungkin ureueng jak beuet nyoe leubeh leluasa. Betul. Ha, ladôm ureueng beu geujak hana pat peudong Honda, macam lah. Karena itu nyang parkir sabe keudroe-droe, teuma ureueng geutanyoe ka tanoh. Oleh nyan, maksud teukeudi keu teumpat duek. Nah, meunyoe teukeudi meunyoe ujeuen nyoe ka reuloh aju. Taneuk peudap barangkaho, hana taneuk peudap, nyang ka tapeudap nyoe ka teudeh hana ngon teukantô lé. Ka meunan? Ya. Artinya, keu pinah teumpat hana payah. Ha, kalau seandainya na trok ureueng nyang putra nan ni, nyang langsung mengarah, ha, berkompeten gobnyan untuk geutangani masalah nyoe, jeuet geutanyong bak ureueng nyoe langsung. Putra nyang jeuet kamoe bantu untuk leubeh lancarnya beuet, keu tadukong syariat. Ha, nyan mungkin, insya Allah Taala. Meunyoe keu peue laén hana payah. Bèk na meuripèe-ripèe, tak bloe. Nyoe hana teuh aku meuripèe-ripèe, meunyoe hana jimoh tahu, lé puasa aku mai teuna jih ni. Ai, alhamdulillah, nyoe ya teuh balai nyoe kon ka beuet bibi na. Lôn hana kukira lé kupi nanggroe nyoe, nyoe hana kukira lé keudè kupi rilek. Ya. Sabab ya teuh nyoe balai. Betul. Beungoh tiep uroe na beuet. Óh lheueh nyan malam tiep malam na beuet. Ha. Nyoe droe teuk ka payah ubah dayah nanggroe. Ha, kan lé kupi nanggroe, dayah nanggroe. Nyang sagoe nyoe dayah nanggroe. Ya. Berarti kesimpulan keuneulheueh jih, pelaksanaan pengajian di Kupi Nanggroe nyoe sejauh nyoe efektif lah. Alhamdulillah, sangat efektif. Karena geutanyoe tamulai dengan ibarat apa, ajakan dari hati ke hati. Ha, bukan dengan instruksi siapa-siapa. Tetapi nyoe karena permintaan nurani lah. Ha, meunan cit lé gurée-gurée nyang sambeuet nyoe na ureuëng tanyong. Nyan Abiya nyan tijak, até neujak-jak ureuëng droe nak sambeuet nyan. Masalah minyeuk moto bagi, ilong minyeuk moto kuboh keudroe kubuah. Ha. Jadi na ipeugah lé nyoe, nyoe minyeuk moto bagi Abiya, hai minyeuk moto lôn na ureuëng boh. Alhamdulillah, meunyoe teukeudi galon meuturi, ya. Di meuseudeukah minyeuk meusaboh tée. Ôn ya, biar aku jak beuna kuat sambeuet. Ha, ôn boh minyeuk leubeh. Artinya, mandum ureuëng geudukung. Betul. Hana meucéh lôn adak keu gurée-gurée laén ka lagée nyan cit. Kon tiak mita minyeuk pré. Hai meunyoe memang keubutuhan untuk tajak keu minyeuk moto nyan na ureuëng jok, berarti hana payah teumikir keu peulaén. Na donasi, tabuka donasi nyoe. Ha, GKU uroe nyoe na. Tiep uroe, tiep uroe, saboh, saboh, bahkan leubeh. Pane péng? Nyang di péng céléng nyoe, péng céléng bak ureuëng beuet nyoe ala kadar. Tanyoe hana tayue bayeue kupi, hana teupeu-teupeu nyoe seudeukah beusama, lé ureuëng nyan pih geumeuseudekah. Nyan péng nyan diarahkan untuk kemaslahatan umat. Na, aneuk yatim kadang nyang hana breueh di rumoh, tak jok. Ha. Keu fakir miskin dan orang-orang yang membutuhkan. Bahkan meunyoe celengan até malam Lasa ataupun uroe Jumat, nyan cit ka taarahkan keu pesantren nyang peureulée-peureulée. Duek-duek nyang meurumpok meunyoe dayah nyan na niet, timu beuyak jok keunan 500 ribée. Berarti na cit keu dayah bunoe ka niet tu, bak dayah. Ilong nyang kupuwoe keudeh, nyang lôn puwoe keudeh u Jeunieb nang, meunyoe lôn seumeubeuet keupeugah, jipuwoe keudeh keu dapur umum di roh lôn. Ya. Ha. Dub nyang geujok lé ureuëng nyoe, maka tacok taarahkan. Berarti beuet nyoe memang ini modal. Bil ilmi hayatul Islam, kata Rasulullah. Kalau kamu ingin menyelamatkan Islam, maka teruslah belajar agama. Ha, meunyoe teukeudi wa bil jahli mautul Islam, membiarkan diri dalam kebodohan, agama ini akan meninggal.